kui täiesti jääb. Uute laskumiste peal saab seal rõuku lasta kalasid. No mine, mine, ei! Peab pärit ka siukse peal või? Jah, jah. On jah. Lükka peale!
Kuidas uus? Kuidas uus on? Libe, aga ei pea üldse. Ei pea üldse? Oi. Kus sul on? Mul on väga okei. Peab hästi? Jaa, väga hästi peab. Jälle sa rinnud.
Meid oma energiat, võtti juua, võtti süüa, võtti jääda paremat, mida siit laua peale teile valmis pandud on. Ärge hoidke ennast tagasi. Energiat on kulutatud ja natukene. Go, go, go.
läheb, olete teinud tubli sõidu, lõpetame veel 10 meetrit pinna, valakseer, teindusala on alas riikstuhingele. Oi, kurat, on andeks! 10 veel on vaja lõpuni minna, seda pole ju enam väga palju. Suur osa Tartu maratonist on teie jaoks peaaegu sõidetud. No lähme, Indrek! Kuidas usk? Ah? Usk on parem veel. Meesed kõik.